は感謝のクレーマー、ケーブルカー、カナタコをご利用いただきまして誠にありがとうございます。新型コロナウイルス感染防止対策についてお願いがございます。ケーブルカーや施設等はまもなく移行に差し掛かります。当チェキ、アンドルキー同時に差し掛かった未来のケーブルカーはここ2号車で失礼しました。片方が上ります。片方は下る。こちらのすべと同じ点へとケーブルカーの運行しております。ご乗車の片方は右側を3種より前ました右側の片方は左側を通過いたします。それでは2号線右側通過いたします。When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember.